Mana sih ini ya nomor ah? Nah ini nih, gue bel dah lu. Tut, tut, tut. Nomor yang Anda tuju udah tidur. Silakan tagih besok. Buset dah. Enak banget jam segini. Udah pules yang punya utang. Bener-bener dah. Besok gua ge mikirin belanja make apa. Apa sih lu? Roman lagi girang men. Girang-girang biji pala lu metak. Lu terus ngapa lu ngoceh dewek? Ono tetangga punya utang. Kalau ditagih, tarsok, tarsok. Untung bukan si Tarjo. Pinjem mah ge sama gua manis banget. Kayak visi misi kampanye presiden. Pinjam berapa sih emang? Lumayan buat beli kocolan sama gabus mah. Nggak sedebet itu kalau dipecah sama dipucungin kon. Ya emang kata baca tuh lemes banget dah ah. Kemarin ge ke rumah gua itu ya. Mintanya ge sampai gales-gales. Ini mah po, beneran. Kalau bapaknya bocah gajian ge, langsung saya ganti orang pakai saya tunda-tunda. Ilok po. Jangan diantepin, samperin apa ke rumahnya po tuh man. Het, dah orang kata udah gue samperin, asal gue samperin pintunya diganjel lagi, diganjel lagi. Aw, ada orang apa ora. Set keket eman itu ya orang punya utang. Iya emang. Kemarin ge ketemu gua mau ke warung. Asal gua tagih mlengos, gua tagih mlengos, gua tagih mlengos. Kon kalau begini gua jadi pengen nyanyi. Nah, coba nyanyi po, saya pengen denger. Bener ini lu pengen denger gua nyanyi? Iya, pengen banget. Coba nyanyi. Bener ya gua nyanyi ya? Jangan nyawer lu. Kalau punya duit kon. Net dah, di taman. Apa salah dan dosaku sayang? Punya utang kok gak bayar-bayar. Lihat jurus yang kan ku berikan. Ketok ke pintu, gedor kaca. Lagi po, po lagi po. Set, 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 set dah. Kayak topeng monyet diteprokin. Nah, ini suaramu po enak banget po. Memang kata enak ya. Orang mau ikut audisi apa po? Udah kemarin cuman gagal. Gagal dia apa? Lah, dicengkok katanya kecengklak. Nah, lagi. Set dah, gue sambung ya ban, orang lempeng lagi. Udah po, jadi balik lagi kan ke utang Iya, ini. apa-apa dah. Siapa emang sih yang punya utang? Tahu ora lu? Ora. Siapa dah? Siapa po? Lo, mari sini. Ganti Iya, utang gua. Oh, mama tetangga gitu. Oh, tetangga gua keplak lo. Ini masalah duit mah orang sama tetangga. Ya, iya po. Ya ilah, ya ilah.